An Däitschland, an och bei eis, wann och zu Lëtzebuerg op eng bësselche méi roueg Manéier, regéieren den Ament d'Gecken. Ech schwätzen natierlech net vun der Regierung, mee vun de Fuesboken. Äschermëttwoch ass eriwwer an dann iwwerhëlt d'Politik erëm d'Rudder. An der Kierch fänkt deen Ament och d'Faaschtenzäit un, eng Zäit wou mer eis op eis Wäerter besënnen. Duerch dës zwee Elementer ass a Bayern eng ganz speziell politesch Traditioun entstanen, déi politesch Äschermëttwochried. Dat ass keng Bütteried, wéi een se aus den däitsche Karnevalssëtzunge kennt. Et ass eng Ried mat kloren Aussoen, vläicht e bësselche méi direkt, méi defteg, méi bësseg, wéi een dat soss giff maachen. An d'CSU klappt hei reegelméisseg rhetoresch Péil an. Mir erënneren eis nach gutt un de Franz Josef Strauss an der Passauer Nibelungenhal oder den Edmund Stoiber. De Sall vibréiert an de Riedner kënnt ëmmer méi a Form, an dat Ganzt bei engem gudde Wäissbéier oder och nach e puer derbäi. Déi Aschermittwochrede ass esou staark an der politescher Kultur vu Bayern verwuerzelt, dass déi bayresch Staatsregierung dat Ganzt och elo exportéiert an de Publikum an hirer Landesvertriedung zu Berlin drun deelhuele léisst. Dëst Joer hunn ech d'Éier, op Invitatioun vun der Staatsregierung d'Äschermëttwochried zu Berlin ze halen. Dat ass eng immens Éier, eng immens flott Saach och. Ech wäert vun der Geleegenheet profitéieren, fir dem Publikum mäi Standpunkt zur Roll vun de Wäerter an Europa z'erklären. Well ouni Solidaritéit, ouni Rechtsstaatlechkeet funktionéiert Europa nämlech net. Mir brauchen e staarkt Europa, fir d'Erausfuerderung vum 21. Joerhonnert ze meeschteren. Dës an aner Riede gehéieren zur Aarbecht vun engem Europapolitiker, vun engem Europadeputéierten. Kloer, Mir schaffen u Gesetzer, mir debattéieren an Aarbechtsgruppen, Kommissiounen, mat der Fraktioun, am am Plenum vum Parlament, mir schreiwen Amendementen, mir droen eis Iddien, Iwwerzeegungen a Positiounen an awer och an d'Ëffentlechkeet, mir diskutéiere mat Bierger, mat Sozialpartner. Dat ass wichteg. Mir sëtze jo net an engem Elfebeentuerm, mir brauchen deen Austausch. Duerch mäin laangt Schaffen fir Europa gehéieren ech zu deenen Europapolitiker, déi dat net nëmmen doheem, mee och a ganz Europa däerfe maachen. Dobäi ass kloer, dass ech bei esou Rieden am Ausland och indirekt an direkt Reklamm fir Lëtzebuerg maachen. Ech, wéi och eng Partie aner Lëtzebuerger aus der Ekonomie, der Politik, der Kultur, der Wëssenschaft, den Technologien, déi regelméisseg an aneren europäesche Länner schaffen a rieden, mir prägen d'Bild vu Lëtzebuerg dobausse ganz nohalteg. Mir maachen also richtegen Nation Branding, an dat ouni Marketinginitiativen a bezuelte Messagen. Am beschten ass et natierlech, wa mer dobausse mat konkrete Succèsen punkte kënnen. E Beispill aus mengem Beräich ass den europäeschen Dateschutz. Dat Gesetz ass vu mir als Lëtzebuerger Kommissär virgeluecht ginn, vun der Lëtzebuerger Présidence fäerdeg verhandelt ginn, an dat ënnert dem Lëtzebuerger Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker. Eng richteg Lëtzebuerger Success Story. A wa man dann och nach en extraelle Film doriwwer gedréint gëtt, wéi Democracy im Rausch der Daten, da beschreift ee wierklech, wéi dat Gesetz entstane ass, wéi et gestëmmt ginn ass a wat et de Leit bréngt. An all dat zesumme mécht den Effet natierlech nach vill méi grouss. Dee Film gëtt a villen europäesche Länner gewisen. D'lescht Woch hate mer zu Lëtzebuerg eng flott Avant-première. Den Ament leeft den Documentaire am Utopia. Et rentéiert sech, e kucken ze goen, wéi Dausende vu Leit a ganz Europa dat scho gemaach hunn. Zeréck awer nach eng Kéier bei d'Äschermëttwoch-Ried. Ech freeë mech drop. Ech wäert kloer maachen, wéi en Europa mir Lëtzebuerger eis virstellen. Europa ka sech net de Réckgang leeschten. Just zesumme ginn et Léisungen, déi funktionéieren, an zwar fir eis all. An dorunner muss geschafft ginn, zu Bréissel. zu Lëtzebuerg an och zu Berlin a München.